Tiga tutige siasa yo gwakakania mang'ana na bwego siasa yo koretu kubagana aina mang'ana ye umunyakirogo bw'ikiombe kia NGCDF ase county ya Kitutu cha Chenot umusike Simon Mbaka niga yakwana yuri tukoria rero ase ekanisa ya Sumbugo asumurobirio bwo sangiriria kwagacha ekanisa ya Sabat asabo igate babuna tika abantu ba Kitutu cha Chenot bamubwate sio mujumbe umusike Jafet Nyakundi elio aikirania ira yae guchia asaba menyi be constituency hiyo. Lakini asegasi mheshimiwa yokango kwanere amanganeji para moroje barabara ilikuwa inakwama hapa Rusombogo kuchi Tambacha oendeke gogi lero ne ramu talibo yo yende yo muruwa benda ketoko kuruwa iga otirimbogo chinyakoro musacho bina kolere gas eramu otirimbogo bakanyakoe omaiko na joji boso. This is the only MP okolere gas kweta ni ba MP bande bonzi usiengima ekara moko rari na William Ruto oyo no mundo very serious eza kuligorani no ebintu bikorwa bya chansa onye tubu ati usiane ngiya ne president noroja bande kuna banga igeta batali hangenere chipalechi chonspi ojirosiri ase chitikale tengorosi ujirejere toje ga Sombogo tea factory ya oni go bekere budget ya 100 million uwe uvare biri eliere galia ekara bale mi banyore profit ekara bakoria bonus itaye gasekia wagachare ga marani ejiro ya 50 million wagachare ke gogi ejirende ya 50 million debinto binde binga bange to muchumbe iko ga ke musacho yu ngatari gasiga ari gas marenga baga te bajabe ya mono.